און מ'האט זיך געזארגט וועגן דעם ווייל די בריטאניע האבן דאס אראפגערעכנט פון די סערטיפיקאטן, ווייל היי יאר וועל מען געבן 2000 אבער איר האט שוין 1000 תיירים וואס בלייבן. אין די צענטראלע ציוניסטישע ארכיוו איז דא אזא מין ארכיוו וועגן דעם ענין ריזיג, ווייל ס'איז געווען א גרויסע פראבלעם פאר די עקזעקוטיווע. נאר מ'האט אויך געהאט סתם טוריסטן, און וויינרייך רעדט אייגנטליך, איך האב אביסל געלייגט דעם טראפ אויף אזעלכע פאליטישע פראגעס, נאר ער איז זייער פאראינטערעסירט למשל אין דעם פאקט וואס ס'איז דא שוין א פארטיגע טוריזם אינדוסטרי און נישט נאר פאר אידן, אויך פאר נישט אידן, און דאכט זיך פארשידענע מינים טוריזם פאר די ביידע, און וויינרייך אז ער קומט אין ירושלים קומט ער נישט מיט די פריינט נאר ער גייט אויף אזא מין אזא מין שפאציר אין ירושלים מיט מיט א טור גייד, מיט א וועג ווייזער, און דער וועג ווייזער ווייזט אים ירבעם'ס דאס און יענעמ'ס יענץ, און ער זאגט ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז מאדנע פאר די, ער זאגט פאר די וואס זענען אויפגעוואקסן מיט תנך איז דאס עפעס. כ'האב נישט געוואוסט אייגנטליך אז וויינרייך איז אויפגעוואקסן מיט תנך, דאס איז, דאס אליין איז אביסל חידוש, אבער ער זאגט עס עס מאכט ממש א ריזיגע איינדרוק, אבער ער לאכט אפ אביסל אויך דעם פאקט אז מ'האט שוין א פארטיגע טוריזם, און מ'וועט, אדוני, זיי זיי גוט, קוקט אויף דעם, קוקט אויף יענעם, אט איז כותל המערבי, אט איז א פרוכט, איינער פארקויפט פרוכט זאפט, איז שוין אן אינדוסטריע פאר זיך, און כ'מיין דאס איז זייער קאמאן. ס'אינטערעסאנט ווי ווי זענען געגאנגען דעמאלטס און ווי גייט מען היינט, וואס איז ענליך און וואס איז אנדערש געווארן. יא, דעמאלט האט מען געגעבן אסאך מער אכט די טוריסטן. אין דעם זין וואס דעמאלט האבן, עס איז קלאר אז אביסל מיט וויינרייך אבער אסאך מיט מייזל, וואס האט אז מען אז מען איז עמיצער מיט א שם און מען קומט, איז דא עמיצער א וועגווייזער וואס ווייזט וואס איז כדאי צו זען און ווייזט נישט אזוי וואס איז נישט כדאי צו זען. ביי מייזל איז קלאר, ביי מייזל איז געקומען ער געווען געגאנגען פון איין קיבוץ צום צווייטן און אין יעדן קיבוץ האט מען אים אויפגענומען און געוויזן אט איז אונזער עס-זאל האט מען ערשט אויפגעבויט, ס'איז געווען א גאנצע זאך וואס דאכט זיך, און מ'האט שוין געהאט, דאכט זיך קיבוץ בית אלפא איז בארימט אין יענע יארן, גאנץ ווי אלט, פאר א קיבוץ וואו מ'ברענגט באזוכער, ס'איז נישט געווען א פאטעמקין קיבוץ, נאר אט אט האסטו א קיבוץ, דאס איז א קיבוץ וואו אלץ גייט אויף די רעדער, יא, און מ'האט שוין געוואוסט אין פאראויס אז מ'וועט ברענגען, און אנדערע דאכט זיך נישט, וויינרייך און מייזל קומען אריין און זיי זענען זייער צופרידן איינס צו זעהן, אבער ס'איז נישט קלאר אז זיי האבן עפעס אראנזשירט אין פאראויס. איז מ'האט געהאט א טוריזם יא. איז ער איז נישט געגאנגען אין ריפארטן נישט עפעס פון ייווא אדער. ווי איך האב געזאגט, אויף וויפיל אה, אנטשולדיגט, איך האב געפונען נאר, דערווייל האב איך געפונען נאר איין דערמאנונג פון זיין באזוך אין דער ארץ ישראל פרעסע, אין דבר האט מען א גאנץ לייטישן ארטיקל וועגן וויינרייך און עס איז אייגנטליך וועגן ייווא. נישט, עס איז נישט קלאר ווער עס האט געשריבן, עמיצער האט מיר געזאגט עס קען זיין שיין קאלמענאוויטש, איך מיין אז דאס איז נישט אמת. עס קען זיין מאצקי בערטאלדי, איך מיין אז דאס איז נישט אמת, נאר עס קען זיין. אבער אין דבר האט מען אן ארטיקל וועגן וויינרייך'ס באזוך, אבער דאס באשרייבט עס ווי א באזוך צו רעדן וועגן דעם ייווא. זיכער די זעלבע באזוך, ס'זענען די זעלבע דאגות. וויינרייך דערמאנט אינגאנצן נישט אין זיין שליחות דא. ער זאגט ער וויל איך בין געקומען צו זען. יא, עס איז זייער שווער זיך פארצושטעלן. וועל, ייווא איז געווען אזוי פארצווייפלט פאר געלט אז אפשר דווקא די פאר בידנע גראשנס וואס מען קען קריגן דארט, אפי' צירל ווייסט בעסער פון מיר, נו, יא, צירל. אקעי, איך ווייס נישט גענוי וועגן אט די רייזע, ווייל איך האב עס נישט דאקומענטירט, אבער איך שטעל זיך פאר אז עס וואלט געווען צוויי סיבות, הויפט סיבות פארוואס ער האט געקענט פארן, איז איינער איז אז פעסימיסט האט גענאדי עסטרייך פארשט אסאך וועגן וויינרייך'ס ארבעט פאר פארווערטס און אז זיין זיין ארבעט ווי א זשורנאליסט איז געווען זיין באציאונג מיטן פארווערטס און זיין ארבעט ווי א זשורנאליסט איז געווען אסאך מער טיף און אנגענדיג ווי אנדערע באריכט יא. איז די פארווערטס האט אליין באצאלט אז ער זאל פארן אויף פארשידענע רייזעס כדי צו שרייבן ארטיקלען וועגן דעם, איז גאנץ מעגליך אז דער פארווערטס אליין האט אים באצאלט צו גיין ווי א קארעספאנדענט צו שרייבן אויף די באריכטן, יא ווייל ס'איז דא זייער א פרטימדיקע ביאגראפיע פון וויינרייך'ס ארבעט ווי א זשורנאליסט, יא אין ייווא בלעטער, יא. און אחוץ דעם איז דער ייווא האט דווקא ארויסגעשיקט שליחים אסאך אין אט די יארן גאר איבער דער וועלט צו זאמלען געלט און מען האט אסאך ארומגערעדט אינעם ייווא וואס פאר א פראבלעם דאס שאפט אז די הויפט פירערס פונעם אינסטיטוט זענען נישט אין ווילנע צו טאן זייערע פארש ארבעט, זיי פארן ארום דער וועלט צו זאמלען געלט. יא און יעדעס יאר האבן זיי ארויסגעשיקט א טוץ שליחים דווקא איבער דער וועלט. און זיי האבן יא געהאט קאנטאקט מיט ארץ ישראל אין אט די יארן, איז גאנץ מעגליך אז ער איז אויך ארויסגעפארן כדי צו צוזאמלען געלט פארן ייווא, ווייל אזוי האט מען זיך געטאן, אבער וויינרייך איז געווען אוועק א גאנץ יאר קיין. אין די פאראייניגטע שטאטן אין די פרי דרייסיגער יארן און דערנאך א האלב יאר קיין ווין, יא, און מען האט באקלאגט אין ייווא אז ער איז ער איז אזוי אזוי אזויפיל ארומגעפארן און עס דווקא נישט דא אין אינסטיטוט, יא, אבער דאס איז געווען איין א וויכטיגע אופן צו זאמלען געלט און מען האט עס ארומגערעדט אז דאס איז ס'איז א שווערע זאך פאר אן אינסטיטוט, יא, עס ארבעט אויס נישט אזוי גוט, אבער דווקא דאס איז געווען אן אנגענומענע זאך. אלע האבן געהערט? ניין. ניין. אקעי. צירל קוזניץ איז אגב די גרויסע פארשער דווקא פון ייווא און זי זאגט אז אז צוויי קאנטעקסטן זענען די מעגליכסטע די פראקטישע קאנטעקסטן. ראשית כל וואס קען טאקע זיין אז וויינרייך איז אהינגעפארן צו זאמלען געלט. און אגב צירל רעדט מיט איר ווייטער וועגן ווער איז געווען ישראל ווער איז צווישן זיי קאנטאקט און דאס איז מיר אינטערעסאנט. און צווייטנס וואס וויינרייך האט שוין געהאלטן אין שרייבן אזעלכע רייזע בילדער פון פארשידענע ערטער פארן פארווערטס. עס קען ממש פארגעשטעלט ווערן אז ער האט עס געטאן ווי א שליחות פארן פארווערטס, ווי אן ארבעט פארן פארווערטס. אדער אפשר וואס ער האט עס געטאן ווייל ער איז שוין געווען אונטערוועגס קיין ארץ ישראל. באט מיר איז אינטערעסאנט וואס ער גיבט ארויס דער ערשטער דעם ערשטן ווילנער טאג, קיינמאל נישט אין פארווערטס. אין פארווערטס קומט עס אלץ ארויס מיט א פיר חדשים שפעטער. איז עס אביסל מאדנע, יא? דאס הייסט, ער איז דא שפעט 35, נישט איך לייג נאר, עס איז אינטערעסאנט, איך פרואוו זיך איך שפאר זיך מיט די פראבלעם, וואס איז דאס פאר א שליחות? ער איז געווען אין שפעט 35, דעצעמבער דאכט זיך, צוריקגעקומען יאנואר, באלד נאכן צוריקקער האט מען די ערשטע און דאכט זיך די איינציגע באריכט, אבער עס איז מיטן נומער איינס, עס האט געדארפט זיין די ערשטע באריכט אין ווילנער טאג, און מען ווארט פיר פינף חדשים, פיר חדשים ביז אפריל, און פלוצים הייבט עס אן פון איינס אין פארווערטס איז יא. עס קען זיין אז זיי זענען נישט געווען צופרידן מיט די דעות, אבער קען זיין אז עס איז אויך געווען א געלט ענין אז ער האט זיך אפגעטראגן פארווערטס ווייל דאס איז געווען א וויכטיגע זיכער, נאר וואס איך זאג איז ווען מען וואלט אים געהאט געשיקט אין פאראויס וואלט מען נישט געלאזט עס זאל ארויסגיין דעם ערשטען אין ווילנער טאג. כ'ווייס, יא, אבער גוט, אבער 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 דערווייל איז גוט צו פארשטיין, עס לייגט זיך אויפן שכל וואס וואס איר זאגט וועגן וואס דו זאגסט וועגן קאנטאקט אין ארץ ישראל, ווייל אין דבר איז עס זיכער וועגן די גאנצע זאך איז נישט וועגן וויינרייך און זיין קוק אויף ארץ ישראל, עס איז אלץ וועגן ייווא וואס ייווא טוט, אזוי ווי א באשרייבונג פון פארוואס ייווא איז וויכטיג. אינטערעסאנט איז וואס איז אין דבר אן קיין שום נעגאטיווע באמערקונג, גאנץ גוט, זאל וואקסן, דאס זענען געווען צווישן די דבריסטן אזעלכע לינקע פועלי ציוניסטן וואס וואלטן געדארפט שטיצן אידישן תפוצות, אבער עס איז אביסל א חידוש וואס ווען מ'זאגט וואס. הא? אויף וויפיל איך געדענק איז אנאנים, קען זיין אז איך האב עס אפילו אויף מיין קאמפיוטער, ווייל די גאנצע דבר געפינט זיך אנליין איצטער. שבע מ'וויל צוריקקומען לעזער. היי, כ'האב בלויז געוואלט וויסן, אקעי, האסט דערציילט ווי אזוי זיין צוגאנג צו ציוניזם איז געווארן מער פאזיטיוו מיט די מיט די יארן, ווייסטו עפעס וועגן נאך די מלחמה אדער אין משך פון די מלחמה איז ער איז ער געווארן וואס איז געווען זיין צוגאנג שפעטער אין זיינע שפעטערדיגע יארן? איך ווייס נישט, כ'הייב נישט אן צו וויסן, און דאס איך דארף זאגן, מיין פארשונג שפרינגט וואקסט אויס נישט פון א פראיעקט איבער וויינרייך, וועגן א פראיעקט וועגן ווי אידן האבן געטראכט צווישן אנדערע וועגן וועגן ציוניזם אין פאלעסטינע אין די דרייסיגער יארן, און מזרח אייראפעאישע אידן דווקא, און אפשר דווקא די וואס זענען נישט פריער געווען ציוניסטן, אפילו נישט דעמאלט געווען ציוניסטן, נאר געווען מענטשן וואס טראכטן וועגן זייער אייגענע מצב און פרעגן זיך וואס וואס איז די באטייט ישוב פאר מיר אויב עס האט בכלל א באטייט. און טוריזם למשל רעכנט זיך אריין אין דעם. מענטשן זענען געגאנגען, די פארמעגליכע מענטשן זענען סתם געגאנגען צו זען וואס דאס איז, אזוי ווי וויינרייך, עס איז קלאר אז ער האט אנגעפארן גאנץ באקוועם. אבער וואס פאר א באציאונג האט געהאט ווייס איך נישט, און מען קען פארשארפן די פראגע נאך מער. דאס שרייבט ער אין 35. 35 איז אן אינטערעסאנטן מאמענט. עס איז פאר דעם וואס עס הייבט אן צו פלאצן אויף א ווייל די ישראל עקאנאמיע. דאס הייסט, וויינרייך קומט, ער זעט שוין אז די אז די אינזל-ברעך פון די אזויגערופענע פראספעריטי ציט זיך שוין ארויס אביסל, ער זעט אז זענען דא ארבעטסלאזע, אבער אין פירן, עס האט טאקע געקאכט דארטן די ווירטשאפט אין ארץ ישראל, מערסטנס ווייל אסאך אידן וואס האבן נישט געהאט וואו צו לייגן קאפיטאל האבן אריינגעלייגט קאפיטאל אין ארץ ישראל אין די פרידרייסיגער יארן. עס איז פארדעם וואס עס מען האט א עקאנאמישע קריזיס, פארשטייט זיך פארדעם וואס מען האט א צוויי דריי יאריגע ריזיגע ארגאניזירטע מרידה קעגן דער בריטאניע מאכט און קעגן די אידן, קעגן די ציוניסטישע אונטערנעמונג, איז ווען וויינרייך וואלט געהאט געקומען אין 37 וואלט אפשר געקענט זאגן נישטא קיין צוקונפט. אפשר פאזיטיוו, אפשר נעגאטיוו, אבער פארט איז עס, עס איז שוין א פארטיגע מעשה, נישטא קיין צוקונפט. איז מיר איז אינטערעסאנט וואס ער קומט פונקט אין מאמענט ווען ראשית כל האט ער ספיקות וועגן אייגענע דעות, והשנית קען מען, אפשר איז עס געווען א פאטא מארגאנא, עס ווענדט זיך פון, קען מען קוקן אויף דעם ווי עפעס וואס אנטוויקלט זיך.